Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат. «Эртден ашхы болсун» деген бериуюбюзню башлайбыз. Бюгюн бизни студияда къонакъда халкъыбызны фахмулу къызы, джырчы, къобузчу, назмучу, Боташланы Мариям, Байкъулланы Абдулну къызы. Ушакъны этерини аллы бла мен сизни аны бла былай къысха танышдырыргъа излей эдим. Мариям уллу юйдегиде туугъанды. Атасы Абдул бла анасы Хачирланы Соня тёрт джаш бла юч къызны асырап, джашауну тюз джолуна салгъандыла. Барысы да юйдегили болгъандыла, туудукълары да барды. Мариям, энди юйдеги да тутуп, къайдам, юйдегиге да къарап, ма былай, быллай китапланы джазгъан алай тынч болмаз. Ма былай къарайма да, бизни столубузда юч китап барды. Ма кёп болмай чыкъгъан, ма бу «Къууанчым, бушуум да, джырларым да, джырларым да» деген китабыгъыз. Ма былай къолума алып, биринчи къагъытны бери аудургъанлай, онакъ мени кёзюме бир да бир аламат назмула тюшдюле. Аланы былай бизге къарагъанлагъа да окъуп бир билдирирге излей эдим. Шан Къарачайны ёхтем халкъы, эркин джуртда ёсе, эркин джашайса, махтау бла айтдыра кесинги атынгы, халал урунуп, халал къыйынынгы ашайса. Мен да туугъан джерим бла махтанама. Быллай джуртда туугъаныма къууанама. Джандет джашаугъа ауушдурмайма мен аны, аулап чыкъсам да мен бютеу дунияны. Бек аламат назмула, бек уллу магъанасы болгъан, сёз ючюн, бизни миллетибизге бек керекли затла. Джерибизни да, кесибизни да, ишибизни да юсюнден ма былай эки назмунгда толу айтып къояса. Былай джазаргъа къайда юреннгенсе, къачан юреннгенсе? Аны юсюнден былай бир айт. Бек сау болугъуз, бюгюн студиягъа чакъыргъаныгъызгъа рахмат. Бек къууанып келгенме, китапларымы да алып. Къайдам, кесим гитчеликден помнить этеме джазгъанымы. Былай юйдеги уллу эди, сиз айтханлай, тёрт джаш, юч къыз, сора джети сабийни ичинде мама хаманда да меннге айтыучан эди. Болгъан сабийден да, къызым, сен эслисе, дейди да, айтыучан эди. Аны бла, былай ол творчествону, элибизни, джерибизни бек сюе эм. Атабыз да малчы эди, къошда ишлей эди. Сора папа ишде болса, мамагъа биз сабийле болуша эдик. Сора ол болушуп, былай бир солугъан заманымда, былай джазарым келип къала эди. Бир пятый, шестой класслада мен. Сора былай бир гитче листокчукъла, къагъытчыкъланы да алып, былай бачхагъа къачып кете эм, неме, пиченнге таяна эм да, былай табигъатха къарап, кёк булутла да учуп, мен да былай назмучукъ джазып ала эм. Ну, аны киши билмей эди. Кесимча джаза эм. Сора юйге келсем, сумкачыгъыма джашыра эм да, школда учительге кёргюзте эм. Ну, ол заманда къарачайча джазмай эм, орусча керти да. Энди юйдегили да болсам, туудукъ да тууса, ол бирер зат джаза тургъанма, а былай уруп джазгъаным, ол туудукъла туугъандан, биринчи туудукъ тууады да, сора анга былай къалай эсе да къууаннгандан джазып башлап къалама. Сора Ма бу назмуланы джазгъан сагъатынгда, буланы тюрлю-тюрлю кеслерини джорукълары бар. Бирер тюрлю рифмала, немеле салыннган этелле. Ол затлагъа сизни школда юретген болур элле. Ана тилден устазыгъыз ким эди? Энди школда, «Дружба» школда окъугъанма мен. Ана тилде первый, второй, третий классда, къайдам, ол заманда ол четвёртый классда окъута эдиле ана тилге. Но кёбюсю бизни атабыз къарачай газетсиз болмагъанды. Къарачай газетни выписывать этип келе эди да, сора былай олтуртуп болгъаныбызны да ингирде ол къарачай газетни ичинде джангы хапарланы бизге окъуй эди. Сора биз да къууана эдик аны окъугъанына. Кеси да былай келсе, къошдан тюшсе, ариу джамчысы бар эди атамы. Сора ол джамчыны бизге асыры къууаннгандан былай джерге ата эди да, Сора, къайда, бир таяныгъыз мени джанчыма, дей эди, папаны халиси алай эди. Сора биз да къууана, папа да бирге бизге ол тери джамчыгъа таяна эдик. Алайда папа бизге къарачайча газет окъуй эди, мама да къууана эди аны, бизни алай эркелетгенине. Сора биз ёсдюк, тышына кетдик, туудукъла ёсдюле. Сора бизни орнубузгъа уже ол туудукъла бла папа неме эте эди. Ол немеси къалмай эди, ол тери тонну ата эди, къошдан келсе, сора анда эркелете эди бизни. Аны бла ол папа къошда ишлесе, биз, мама бизни алып, къошуна энди акъларгъа, бояргъа биз барып, кетиучен эдик. Сора анда ол талада, ол табигъатда биз, эгеччикле, къарнашчыкъла, кими ат бла мал кюте эди. А биз да, мен чабышып, къачып, талада айлансам, гокка, хансла джыйып келип къала эдим. Бек сюе эдим табигъатны. Вот, андан анга да ма былай джазгъаным да, ол бек анга айланып, джазып тебиреп къалдым. Элибизни, джерибизни, Дружба элин да бек сюе эдим. Анга да назму джазгъанма. Сора атам хурзукчу эди. Хурзукга да барыучан эдик, папаны адамлары Хурзукда эди. Алайда ол таулагъа къарап, ол ариулукъгъа къарап, сора адам былай просто кеталмай, назму чыгъып къала эди. И айтама да, ну, аны бла джазып башлап къалама. Гитчеликден сора сен Хурзук тауланы да кёргенсе, Хурзук сууну да ичгенсе, солугъан да этгенсе. Хурзукну бир даражасы болур эди. Алай болур эди. Назмула джазаргъа да. Сизде юйдегиде сенден сора киши джазамы назму? Огъай, огъай, мен ма джазгъан мен да болгъанма. Анда мен кесим, мени назмум кишиге да джарарыкъ болмаз, къайдам, киши джаратырыкъ болмаз мени назмуму деп, мен да былай джаза, джашыртын, кече сайын былай бир таянсам, окъуп, алай эте тургъанма. Сора былай къарачай адам иги ангылар деп, кесим да кесимча музыкачыкъ да салып, ол табигъатны ариулугъун да салып, окъусам, и былай кесим джаратхан этеме деп, сора бир эки-юч адам мени назмуму окъуп тебиреп къалалла. Былай таныгъан нёгерим ишде, башда. И бу иги назмуланы былай къачан чыгъара тургъансыз, Мариям, китабыгъыз джокъмуду деп, сора соралла меннге. Сора ол китабым джокъду, огъай, чыгъармагъанма десем, да бир чыгъарсанг а бу иги аламат назмуланы, биз да аллыкъ эдик сени китапларынгы деп, ол бла, аны бла чыгъара кетдим. Ма былай китапны ичинде кёп тюрлю назмуларынг барла. Къобаннга атагъан, къайдам, адамларынга, атагъызгъа, анагъызгъа. Энди сиз кесигиз да бир окъуп, бир кёргюзтсегиз да бизге, къайсы назмуну окъургъа излей эдик былай миллетге? Былай миллетге болгъан назмумда энди иги назмулалла, миллетге джараса, джаратсала, мен да къууанама, миллетим ючюн дейме, алагъа былай себеп болса. Бу энтда назмуларым кёпдюле мени. Мени анам къобузчу болгъанды. Ариу къобузда согъа эди кесибизни адамыбызны ичинде, джаш заманда. Сора меннге къобузчукъ, базаргъа барса, джюн сатхан заманда меннге къобузчукъ алып келип къалады. Сора 8 джылда мен къобузгъа кесим юренип, согъуп башлап къалама. Аны бла ма бир назму, анам тойгъа элте эди мени къобузчукъну алдырып: «Къызым, кел, тойгъа барайыкъ, адамларыбызны ичинде сокъ». Ол заманда музыка джокъ эди, энди къобуз бар эди. Ма бир назму джазгъанма, бу китапха энтда кирмегенди, но анама неме этип. Сен айтхан эдинг, анам, тойгъа барайыкъ, къобузунгу ала, къызым, къууанчны джарытайыкъ. Ойнай, кюле, ышара, джигит джашны алдайыкъ. Армау эте, алгъа атайыкъ. Ол къанат джая, узакъ учар, тепсей, сени таба къарай, къанатын ачар. Къызыу-къызыу ойна, къызым, тартыуланы, бурма чачларынгы да сыртынга ата, сайлай джигит джашланы. Сен айтхан эдинг, анам, тойгъа барайыкъ, ариулугъунга дайым къууана, насыпланы табайыкъ. Ол сёзле къанат бере манга, мен да джылтырай, баргъан эдим тойгъа, къобузум бла ойнай. Къобузум да джылтырай, къолумда ойнайды. Чууакъ кёкге къарай, джюрегим къайнайды. Джаш джюрек джана, гюлленеди, къанатын къагъа, мени таба келеди. Къызгъан садакъ чанчылды кёкюрегиме, насыбым джууукълаша, сайлай мени, сюзюле. Сен айтхан энг, анам, тойгъа барайыкъ, терен джарангы къобуз согъа байлайыкъ. Учуп баргъан кёгюрчюнню тутайыкъ, насыпланы къатлай, къууанч эте джашайыкъ. Ма бу назму. Бек аламат, бек аламат назмуду. Бу энтда китапха кирмегенди. Но муну ол маманы айтхан сёзлери эсиме тюшсе, аны джазып алгъан эм. Энди ананг кимледен? Анам Хачирланы Чотайны къызы болгъан, Соня. Марада, Верхний Марада. Огъары Марада, анда туугъан. Огъары Марада туугъандыла. Сора бу кёчгюнчюлюкню заманында быланы Къазахстаннга миллети бла ашыргъандыла. Анама 5 джыл, уллу эгеччигине 7 джыл болгъан. Мама хапар айтыучан эди. Къазахстаннга, Джамбульская область, село Трудовик, бизни ары ашыргъан элле деп, мама айта эди. Энди поездде бизни миллетибизни ичинде бир-бирин болуша, инджилген да болгъан эди, ёлген да болгъан эди деп, мама хапар айтыучан эди. Аталары къазауатда болгъанды. Вот. Сора къазауатда болуп, была да акъыртын кеслерини, анамы анасы Суйдумхан къол бла, къол иши бла бизни ач этмеген деп, мама айтыучан эди. Кийиз эте эди, дейди, аякъ кийим, чурукъ, хар затчыкъны тиге эди, дейди. Сора ол поляда нартюх джыйылгъандан сора садакъ ол барып джыя эди, дейди. Хызенчик этген эди, дейди, баягъы хызенчик анабыз, дейди. Сора анга нартюхчюк ун этип, гырджынчыкъ эте эди, дейди. Сора аталары излей келип, Кастриледе окъ болгъан эди, тийген эди аягъына. Сора мында Къазахстанда излеп аталары келди. Кастриле бла келген эди. Къазауатда. Хо, тохтагъандан сора анда джарып алгъан элле деп, мама айтыучан эди, аягъындан дедушканы, ну. Андан сора аны ишге да салдыла, паёк да бердиле. Сора биз алай уллу ачлыкъ кёрмегенбиз деп, мама бизге гитчеликден хапар айтыучан эди. Анда да ма биринчи, ма былай назмунгда айтханча, кесини къыйыны бла джашап, кесини джерине, туугъан джерине келип, мында да джангыдан юйле ишлеп, джангыдан эл-мюлкню кётюрюп, кёп иш этгендиле. Энди ма китапларынгы арасында «От сердца к сердцу» деп, былай орусча джазгъанынг да бар. Хо, орусчада, былай, ол гитчеликде да орусча биринчи джазып тебрегенимден сора орусча да джазаргъа бек сюеме. Мен Черкесскеде, городда тургъанлыкъгъа, хоншу тийрем да орусла да кёпдюле бизде. Мен аланы ичинде да былай юйреннгенме. Сора ала китапларымы да сюйюп алалла, окъугъан да этелле. И бир кюн бир не, джашчыгъы да чабып келген эди. «А я вашу книгу уже половину прочитал», — деп. Ол сабий, мен да, конечно, къууаннганма. Алай орусуму да сюйюп алып, сюйюп окъуйдула. Мария, бу экинчи китабынгда «Джюрегим кюлмейди сенсиз» деп. Ма бу китап нече тургъан, къуру сюймекликге аталгъан. Ма мында бери къарап, муну ичине къарап, ма былай ачып окъугъанлайынга, сюймекликни юсюнден барды. Сюймеклик. Быллай бир ариу сёз. Быллай бир зат, ачыша айтхан, «Джюрегим кюлмейди сенсиз». Сенсиз. Бу да сюймекликге аталгъан сёз эди. Быллай бир уллу сюймеклик джюрегингде тургъаны, Аллах мындан ары да ол сюймеклик отну узакъ джерлеге, джыллагъа элтсин. Амин, Аллах. Ма, къуру ма былай алып къарасанг, кимге керекди бу? Джаш адамлагъа бек керекди. Ма бу сюймекликни кётюргени, ма бу сюймекликни билдиргени бек аламат, бек игиди деп мени кёлюме келеди. Энди, кесинг айтханлай, къобуз бла келгенсе ма былайгъа, тойлагъа да бараса, къайдам, джарыкълыкъны бек сюесе, джырлагъан да этесе, кел, бизге, къараучулагъа да былай бир, сюйсенг ойнап, тартыу бла, сюйсенг джырлап, былай бир кёзлеринг бир ачсанг. Мени анам къобузчу эди. Ну, Бурун къобуз болгъанды да, тойну оюнну да бардыргъан. Сора мама кеси жаш болуп, мен сабий, тойну оюнну кесибизни адамланы ичинде, къурманлыкъда, къайдам, бир къууанчда къобуз согъа эди. Аны бла базаргъа барады да, Дружбада базар бар эди. Базаргъа барса, жюнчюк ишлей эдик, биз анабызгъа болуша эдик. Сора ол жюнчюгюн болгъан сатханда да бир дедушка, уже дедушка дейди, мама, къобуз алла, алып келип къалады. Ол къобузланы ичинде мамагъа нёгерлери айталла: «Соня, бир ойна да бир кёр бу къобузда», — деселе, мама ойнагъанлай тёгерек жыйылып къалады. Сора мама къууаннгандан ол къобузну болгъан этген ачхачыгъын да анга берип, ол къобузну алып келип къалады. Аны бла ол къобуз юйде туруп, мама хаман да айтыучан эди: «Къызым, мен кетсем да, къобузну согъа тур, былай атып къойма, тюеклери зынгырдата бир тур», — дей эди. Энди къайда да айтама, бу къобуз сокъсам, бу творчествомда анама, атама, атайыма, жарыкълыкъны сюйген адам элле дейме да, энди тартыучукъ ойнайым. Мариям, энди ма къобузда да ойнадынг, бек уста ойнайса, кёп жерледе тойланы бардырыргъа да боллукъса, энди ма бу ана тилибизге, къайдам, журтубузгъа атап, былай бериуюбюзню аягъында бир назму окъусанг. Неме, журтубузгъа кёп назму жазгъанма, ма бир «Къарачай таулагъа» деп жазгъан назму бир окъуюм. Къарачай таулагъа сейирсинип къарайма, аланы кёргенлей къууанч жыр жырлайма. Ала мийикдиле, акъ тёппелери жылтырай, сюеледиле тёгерекге ёхтем къарай. Болсагъыз да сиз журтуму бир кесеги, сизсиз кимни да мыдах болур жюреги. Ким да сюйюп кетмейди сейирлик дуниядан, анга келгенича бир кюн кетерикди андан. Сиз а туругъуз тёгерекге ёхтем къарай, бузларыгъыз эримей, кёз къамата жылтырай. Къайры барсам да, къайда мен болсам да, жюрегим бушуудан, къууанчдан толса да, Къарачай таула терен орун алып жюрекде, тюшюмде, тюнюмде да турлукъсуз эсимде. Сиз болсагъыз, Къарачай да турлукъду жаштай, жууакъ кёгюню тюбюнде къууанчлы жашай. Бюгюнлюкде ана тилни унутуп баргъанча, сабийле орусча сёлешелле кёбюсюне. Сора быллай китапланы затын да окъуялмай къаллыкъла. Сен не айтаса атала бла аналагъа? Бизни байлыгъыбыз тилди. Къарачайда кесибизни тилибизни ёрге кётюрюп, къайдам, окъургъа керекбиз. Насып, адет, аны бла келеди, тил бла. Вот, энди миллетиме тилейме, ёхтемли жашасынла, мийикде тутсунла кеслерини жюреклерин, кёллерин, ма Минги тауча дейме. Бизни Къарачайдан айырмасын, кёчгюнчюлюкню да сынап, къыйын кюнледе джоллада сынагъан бизни миллетибиз. Энди ма бусагъатда дейме, былай бир-бирибизни тутуп, тилибиз бла динибизни да ёрге кётюрюп джашаргъа миллетибиз, мен сюеме. Бек сау бол, Мариям. Бизни заманыбыз джетди энди. Энтда тюбей турурбуз. Мен сизни ма бу чыгъармачылыкъ ишигизде, чыгъармачылыкъ джолугъузда сизге уллу джетишимле теджейме. Бусагъатчыкъда юч китабыгъыз бар эсе, 100 китаб джазыб, былай миллетибизни къууандырырча сизге Аллах ол насыбны берсин. Тилигиз байды, ариуду, тохтамайын джазыб туругъуз. Сау болугъуз, сиз да чакъыргъаныгъызгъа бек къууаныб келгенме. Аллах тутхан ишигизден къууандырсын. Багъалы къараучула, биз муну бла бериуюбюзню бошайбыз. Мариямгъа да Аллах саулукъ, эсенлик берсин, тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин, ишигиз аллына барсын. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.